Estos gatos existen y parecen de otro planeta. El Sphinx, sin pelo, arrugado, pero con una personalidad única. Su piel se siente como gamuza. Es uno de los gatos más caros del mundo. El Scottish Fold, esas orejas dobladas lo hacen ver adorable, aunque esa misma mutación puede causarle problemas óseos. Y el Likoi, conocido como gato lobo, parece un personaje de terror, pero es 100% doméstico. ¿Cuál te gustaría tener? Suscríbete a Instinto Curioso.